Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, tabok hai thani jualjak pathoro dup kathi soni bai mum dup thansinai. Lokhi puja rok hai tei mini nok jotono sai mano. Mai thong rok mum dup rok ma so hwnwi nai. Uma ma. Takhe thansinai. Tamo lathai guys, yang mandu salim su rang to jagya. Yang khe masang ti dogan malik bo hujai tong ha. Pore phai chaphai nai rang to jagya. Ma mahang da tang kuphur jak kuphur kuphur ta. Sal onek tongo guys, hai phanang tabok thai tongo, sal tong sani soi phai nai. Lama kasalma thande thande kosa hor wngnai haini bagwi. Kasalo soi phai guys, tapre nok andar sungnai. So kasal te soi phai kna. Bakhnai, bakhnai rai soni bo soli tong ha. Boni hai soli tong ha yang siyari bo kosa rai rajak. Kolom rok no kisa barasa khai rai rajak. Mai sa phu chaja hwnwi nai ni bai rajak. Meng tola ni rajak khol sai ni ba. So, obono borok khe abo sokjak ho, ang si jotono sai first songnai, borok khe abo pathor mum dup sokjak ho, ang first songnai. Oh. Pathor, guys, nari mo jota pathor. Rani sini yang saka tia bo pura pathor. Hai yang side tia bo pura pathor, rani sini yang tola tia pura pathor. Sini pathor lai o kwcharo. Swpaina wngjak, imano phiya lai lai, tapre next bini pore. Yang pathor bo khe abo sokjak ho, naidi, siring siring. Takhe thai tongkha. Oh my God. So guys, finally swpai ha sini pathor dro. Ai tabok khe sok sinai, iro koha bonnai. Taplai o kwchar koha bonnai, kongnai. Naidi, mo khe sini pathor. Iro potkana. Tasiman pukhlai Lokhi puja rok hai, mai rok hai se, monni rok nai kwchak kwchak taklai sin chabang dojak haini bagwi. Tatsra mai boda jakya. Ini bagwi mai bo khojakya, mai bo manjakya. Eko naidi. Pura khe hanai bo mai khojakya. Mai le ongna wngjak, mai ongna wngjak. Mai se khoi ho. So, obono takhe rok koha boli sinai. Betha khai chwng to hanai di. Mum dup soi phiya siyang tiyani, tabok hai nok andar ni sok thai tongo. Ar khe tiya soi mani ang vlog khai tiya. San khe abo ano khla chalai. Yang khe Arun, ano kisa char de. So tumani? Ni babu tumani? Singda chakna guys. Bini babu tumani pha. Tasty, tasty. So, sal thanai ha, kok bisi sai oi tabuk nok andani pathoro soinai. Iko naidi ang bai baha Arun bo phaijak. So, finally swpaijak pathoro. Iro bo kongnwi songnai. Pathor kabangma dorse kongnwi songnai mantra. Oro koha bonnai, tapre o yang paiseng te koha bonnai. Oro koha borwi rwkna tabok. Guys, finally idrobo soklai complete wngjak. Ai tabok hai no thansinai hindi oro. Iko se kwchar koha soha, paisa koha soha. Hindi. Takhe sing no thalai sinai. No thangai aro pusa rok ma jualnai, pusa rok ma sramnai. Bugruni bagwi. Khum rok ma kholnai, khum kholjak de ron. Not. Finally, no swpaijak, tabok hai. Dogano thangra, totai tangni dogano rasta kandara. Ma, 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 tak soro hamu. Mum laini bai, mum kom. Mum matro aro so sat packet tongo, haini bagwi aro tin packet, char packet lana, pasta jalan. So, obono dublai lani khe dup tongo mela. Mum si kom, mum besi ma so ang dikhe buja dino hai naithok khlai rasta rasta nok kuplung pura. So obono bike ni Lokhi puja ni bo tama toktwi na tama ha tamo nai ni nai? Naru bara ni nai to naru naru ang kasalo toi no sino khudia. Prothom chini no khola o naidi bera khe naru bwrai no phunu ang. Prothom chini no keplek khe kholai la o, tapre hai eda na khe krokjak no lukhlai rwnai rai de. Ani mote hla rai. So yang o besra bohot mehnat khlai tongo tabok kwlwmwi kwlwmwi. Kwlwmwi kwlwmwi tabok chini kholai tongo bo. Naru bwrai ni bai kothin guys. Thopan to tongdi kwlwmwi kwlwmwi hor bai. Yang kwlwma dara bo besra. Mum chai packet di. Chai packet mani 20 taka ni. Yang toi di dokan. Rasta kandara bese khena o motamoti. Pura rasta kandara. Dogan dani rijak, dogan nok. Yang khe maklukti, ha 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 ha, waka kakma. Yang chwrai rokni chajaknai chips, noodles tongo, Sofia, Coconut, tamo tamo tongo, jemon tamo ta Kurkure. Tachara bibhinno rokomni tongo, chwrai rokni chajaknai, chocolate rok, lychee. Noi 10 te jemen seri re halina. Godjema khaino. Ani mokolo godjema rok khaino tamo pekra 5 taka pha. 20 taka ni laha. 20 taka ni laha. Tapre aro chajaknai manwi malanai. Chwrai rokni bagwi. 20 taka mal ba? 10 taka, 20 taka mal se. 20 taka mal se ani bai, perfect. Idrni aro gam gam manwi paikhai tham 20 taka mal chanachur. Yang tamo tong. Chips rok khai tani sle. Yang 10. Saku tong. Brunda rok tong. Yang joto 10 taka mal. Saku tong. Mela mela musur chwrairokni manthai chips rok hai se Maggi rok tongo. Maggi kwthwng bo tongo. Ang tamo lanai tabuk se gam khai wansuk maya tong ha aro 30 taka mannai hai tamo lathai guys. Chanachur tongo, yang khe purinda, yang chanachur, chanachur kwchak. O pekra bwsa? O pekra bwsa? 20 taka de na 10 taka? 10 taka. 20 tiya, 20 tiya. 20 tiya, 20 tiya de na. Muna sana muna. Muna 10 tiya na liba. Na khori. Ha? Bwsa, ha? Mum bwswk chai packet. 20 taka mo 10, 30. Ai bwswk rijak 50 aro 20 taka manna. Dokan malik ni bo. Dokan malik bo naidi rang se 20 taka se phirok ya bo khaniya. Customer bo mera mela thong yang rasta kandara asuk khakjak. Ha? Aro gam phani bai. Ei, ta khe thansinai. Lokhi puja di mangso phalo tini rasta kandara. Ei hora kina nwng tabuk kuru kusu sram plai ja hodai. 1 ghonta sram habo tabuk se sram plai ja. Phati le ka o kuru kusu no susunai kotok mal haini bai kuru kusu no samya. Pura de sram khangnai. Kaham kaham sram di. Na bai ho pusrok jual nai. Bai jora jual kha. Masa jual thai. Yang khe tama tama song. Susi dai. Susi soi tongo. Pusarani bagwi mwtai buk Lokhi puja ni bagwi. Eko nai di. Bwtwi le kwrwi kwran ma. Ahla mui songnai. Na. Bo mangso. Sirba, tonai. Kuru kusu no mangso bai songjab le ba. Chai re. Ani to ai sanai mangso twi hai. Emni chathai mangso sara. Kotok mala hai dai? Kotok mal jadi ba hai. Yang nake thaini already khui tonjak mane kotor kotor. Bo bwrwini nake tongmani? Mama budi. Oh, boni si nake hamle bwswk kotor mrok nai di. Kotor ni darun to khangmani ta, dui jora rai thai. Sondes thaini sla mahle phiyo hono. Ek jora to. Ek jora. Kham halai se bwtwi marnai kham jo. Kwlwi, kwlwi, kwlwi ara. Yang khe phwrwngni mai. Ai, chwng tabuk pusarok ready khlai joho. Kota buklainai saimiyang. Ekheno tabuk naidi already kwthwng hosini samung pusarok sramthai tongho. Yang. So guys, nono tabuk para lai phunu ano, para ni borok rok batai bukri raha kisa nono phunu ano. Para ni borok rok. Yang khe basui tom tom ma bobo ready khai tongo tabuk bogroni bagwi. Yang saku, saku suwi nai gablak rwjak. Bini dro 1000 taka ni khoros pho. Naikhlai nok bo bini 1000 taka ni khoros phiya mang hwnano. But idro 1000 taka ni khoros tongo. Jinis rok dam tukjak haini bagwi apple thiya rok se 20 30 tiya rok. Yang bibhinno rokom ni tongo, kisa kisa. Thalik tongo, mo brunda tongo, kismis tongo. Yang khe bubui. Ni tabuk ready khai joho de. Ha? Besto. Boni tabuk ready khai joho iko nai di. Pusa rok bo bro tonjak nono phunuk magla. Yang tei iko nai di bongni pusa tabuk ready khlai joho kwthwng ho. Kom se kom 1000 kasa kasini tongna bongni khoros kwbangma. Yang kuru bo tongo. Sini no pore phunukna nono sini tama tama tong, phol phokra. Yang khe bo Mister tani sanai. Mung mung mandia. So, abono tabuk khe aro keha tiya thai phunuknai. Bai gini tang no. Bok ready di khlai ha phunukna nongna. Bo tama. Tabuk bini song paijak tei sini khlai mani. Khe khlai paijak phun naruk. Bo tabuk khlai tongo na kena. Chini bai mix khainai. Kwsom o ha nai di colour kwsom o. Chini no prothom khwla halai. Kwchang o. Chini no prothom khwlai la thai. Tapre hai nake no krokjak no ri rw halai. Tapre kwchak o. Iko nai di yang khe already keha paijak mo halai muni wana. Small sister ni bini le already khlai pai complete wngjak. Hai pagini tangni noktala hai toto tangni dogan rasta kanda ro ekdum. Tini idro mangso rok bo phalo aswkno phalja tini phalo Lokhi Puja ni teng phunuk birojak norokno. Yang khe titi tang bok hai pusa sramwi tong tabok boni no thandi yang titi tang tongo haini bagwi. So guys, tabok le iko nai di chwngbo tanai sinai. Pusa sram lai tongo tabok puja ni bagwi. Yang khe hoda kwina jambra khoi tongo. Bukhuk choksik choksik khlai. Jambra khlai birat khe khungni silai pho. Yang muitu bo chanjak bo. Iko nai di sini finally almost complete ongni nai ha aro kisa tongo. Nai de tama tama tong nongno phunana. Thalik tongo, kismis tongo, tai tongo lemon rok. Narikel thainai tongo. Thaya rwnai. Thaya rwnai na det. Guri tiri thani je khlai barang kwrwi phano tok mangnai rwnai ang. Mo hotat khlai energy bari to khe kok sai to ha. Hamde. Suna hanna. Nuna. Hana? Ang ta hotat khai buni bwrwi to thai. Na hotat khai bwrwi to dia hotat khai to rwnai. Kuno kok lam sajak kwrwi jogajog kwrwi bwrwi ta nang. Bwsa maga ananda khala mi khe be thaknai chamaga tini lok tangba ananda khainai. Arai de. Bwrwi bo kwtal sobai tha, lokhi kwtal logo hapai tha. Obla nwng chwla ani bwrwi. Guys, nai bo ani bwrwi tongwi ba aro bwrwi teri hwnba bo lachiya. Oi. Bwsa chabai thai? Mora. Hwnkhe apple naila kosok bisingo swkang gam bisingo bwswk nongra hamjamarok. Thainwi thainwi phai thangjak eko naidi. Ma mum de hwnwi na mum bwta rwna. Aro khe na khe to mo khwnani bai ba tagra naina ang semya. Hwnkhe dara swnamwi tongo. Yang khe besto bini boyfriend bai be yang bugruni bai tana tani bwsarok samni bai bo hai mobile thaya bai se besto naidi bini tongmung bwrai guys. Hor bwtwi thang sal bwtwi thang kuno se saimaya bo. Yang tatsra basla bo lumjak. Ha? Kohiji sagra di. Mukti rok bo lama jakya taklai seman phuk bo seman phuk la jakdi poithang taklai lama jakya. Simut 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 simut. Rang ni somaisa haini bagwi guys. Rang na khasi kha. पैसा नहीं है, पैसा, पैसा, इसलिए नहीं ले पाया। नहीं। Almost complete wngjak tak, bwsarok sram prai lai swkang rw dup mup soi rwnai. So lai paitha kam. Guys, finally pusat sram plai complete wngjak. Tawa hai swkang rw mum dup kathi soi tongo, mum dup kathi. So almost paiha, pura paiha hwnma. Yang khe hola kwina chuki swkak kai alam do babai khai nai tongo bo. Pusat sram de lai sram ja. Bai hola kwina naithoa dei. Pusat jual mani sram mani rok. Naithoa. Yang khe Boron bo bachajak. Naithok sokha ani bai lai. Mwtai, mwtai swkang dra kwrwi, mwtai mukti kok kwrwi hai phano. Wngkha naidi. Mangso twjakma? Mago chicken twjak pho already naidi chicken, chicken bai ok bahan twjak. Hai thok kwrwi tabok thok laini, tabok thok ma lainai ang. Yang alu bai chicken songnai. Hai tabok thok thelaigana, mago thok thelaidi hino. Totoni dogan ma lainai. Totoni dogan tini duibar ma phai ang. Chicken sa jemelo di. Gojjala ya. Pesa ni. E banalo di. Bwswk ba? Ele pesa. Tamana? Tlangja. Tlangja nai mo tongmani. Dogan malik bo naidi. Customer ni krok khriya. Grocery di. Dogandar ni krok ma khna tini. Lakhi puja. So, tathai bo naidi. Gojja siri ho bo. Grocery la pai tonai hinui nai. So, kokre hai phano. Twi phiya. 100 taka rwdi. So guys, finally nos paijak, tabuk hai thok khwlai rwnai. Mago tini ranna khainai, ora kina rest khainai pho kodot. Prothom boila bakhan songnai pho, tapore le okban songnai. So mo thok khwlai rwgwna, bisi krok saha. Naidi thok bo khwlai rwha. Ai mago songra thok tabok. So mago mai mui songra thok, ang kodok rest khaikana, mai mui song phlai lai mai chanai. Prothom pusa tanai, tapore se mai chanai. Hora kina kuru kuchuk mui songmani tengphu. Hai dogla pho swkang dro mum rok sokhai raha, mombati rok. Yang arbo soi to dogla phang swkang swkang dro. Naithok khlai. Yang gudam swkang bo ma songnai. Chot baji so tabok. One. Ei, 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 oda, oda, is rang mang thane. Is rang mangana. Bere le pura rang mangana. Chon baji sira naithok. Ang dia bo fuse tha. Fuse gese ga. Try khlai nira, try, try, try. Oh, ongnai, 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 jana mana ongnai ne. Prenai nai, preya, prenai, preya. Oda ongjak. Ora jakya. Oh, oh, oh. Tale bo. Is, theba theba mangna ta. Tang nok sing tia se hap suna. Thainai bo loss pere dia. Apla god jatra se, pusanna ready khaijak. Rwni bai book. Nogla? Yang khe sadari rok soi tongkha bo. Mister Thunthu. Chwng rwplaijak motamoti. Oh, finally book rwplaiha, takhai chwng pusa chalai sinai, sini family pura tabok tani sinai pusa chalai tongo. Oron boron se. Tong ten ha nang ma. Chok bu chok bu chok ha. Bokhorok phiya boi lagana. Kisa boi lagana. Narkel, narkel hani favorite. Narkel. Fruit. Coconut. Mano diba thai samoi? Wow. Mago pusa cha tabok, magani bo rijak. Ano. Nok twi aro mai samya. Yang borok rok phaila aro pusar bai sa rwnai. Mohan dabu phai pusar chani. Lai sa de, lai sa de. Maklo na kai. Tini pusar sa de, sa de, mai sa maklo. Pa le, le sa ha, mai sa maklo. Pusar. Chwla rok bwsa chani phaio, parani chwla rok. Welcome, welcome. Welcome to my house. Mai chai bwsa chadi. Bwsa charban na? Wa, bwsa khayo. Bwsa chani phai tongma aro bwsa cheba ka thanai bo. Chwla rok. Khai tong, khai tong, kisa apekha khai di. Tini ni Lokhi Puja ni vlog nok bahai nangjak kisa comment khai sadi. So, mai chai pura complete wngjak, yang khe bro tabok mai chai tongo. Chajak khe like, share, subscribe khaini tapok di. Malai philai next vlog o. Bye bye, tata.